Estudante ne'ebé eskola iha Dili no hetan eviksaun iha Fomento Comoro, hamutuk 84, kompostu husi ensinu primária, pré-sekundária, sekundária to'o universitáriu. Informasaun ne'e hato'o husi xefe suku Comoro, Elísio José Marçal, ba STL iha Fomento 1, Tersa ne'e. Nia dehan ba estudante munisípiu presiza deklarasaun husi suku, nia prontu apoiu halo deklarasaun. No Ministériu Edukasaun tenke fó atendimentu ba estudante ne'ebé hetan eviksaun fila ba munisípiu, nune'e sira bele kontinua eskola iha munisípiu. Maka, se la iha tan perguntas ba estudante sira, wainhira sai sira-ne'e ba munisípiu. Por ezemplu, nia bá Baucau, entaun sira bele hetan katak fatin iha Baucau, liuhusi edukasaun. Nia atu sekundária, ka primária, ka atu sira-ne'e fali mak iha ne'ebá. Só universidade mak ha'u la hatene tanba la hanesan ne'e. Se karik nia ne'e foti ida-ne'e, iha ne'ebá keta la iha kan, mantein ne'e, ou buka ka kos ruma, ou família ruma ne'e bele. Sin. Karik totál ba saida, ba estudante na'in hira mak? Ba estudante, ha'u ne'e, iha ne'e, ha'u bele hatene. Universidade, 38, sira SMA, SMA 15 pessoas, no SD no SMP, 31 pessoas. 31 pessoas ne'e ha'u hatene, ne'e hira-hira, mas ida-ne'e, ne'e, sira atu hamutuk de'it. Entaun, só universidade mak 38, SMA 15, SD ho SMP, 31. Agora, terceira idade, quatro, e SMP ho SD mak sura hamutuk 31. Ah, sin. SD ho SMP mak 31. Ha'u la hatene hira-hira, vamos, ha'u la hatene. Maibé, sira rua hamutuk, hamutuk. Xefe, karik husi eskola munisípiu maka presiza deklarasaun, xefe prontu halo deklarasaun? Se presiza deklarasaun, maka suku prontu atu bele fó. Maibé ha'u ne'e la presiza liu suku, tanba sira ne'e responsabilidade edukasaun. Edukasaun tenke halo atendimentu ba komunidade sira ne'ebé sai, dehan katak labarik ne'e ho família ne'e sai ba Aileu, tenke hetan ona deklarasaun ida atu tama fali eskola ida. Joanina Belo, STL News.